Madaydayon ti Apo kadeti online ministry tayo kakabsat. Because of this Zoom meeting iti church tayo dito Hawaii, it gave me an idea to expand it. Iso nga palubos iti Apo, baka next week mangrugi akong ti online Bible study di Australia. Iso nga adan iti kwatay adan tumot ti HBBC outreach iti Australia ipalubos iti Apo. So we already have 4 strong believers, 2 of which are baptized members, and the other 2 will be baptized once they come back home dito Pilipinas. Kaya nagsubli na di Hawaii, bale upat danton kakabsat nga members, strong members ta ijay palubos ti Apo. Ket nagaget da nga agwin iti kararwa, nagaget da nga agawis kadagiti bisita nga maki-join kadagiti live services tayo. So let us include in our prayers kakabsat. Iso dantot may kaduang nga online ministry tayo tagayo ti muna so that is sumaruno online Bible study. So they are very excited nga mangpadpadaan. Kat kunada kanya, Pastor, we will let you know of our schedule ta. Siyempre, agupubrada mo't amin, kakabsat, they are working overseas, and naimbakid dito agupubrada, so at least kat dati paginkaman da dito nga young people tayo. So, please do include that in your prayers, kakabsat. Ayan. Amoyo kakabsat, data yung namati, aduman dagiti sumangbay nga panubok, challenge ken problema karit iti panagbiag. Hantay nga negative, positive tay latang kang kanayon. Gapo ka digitoy karkariti Apo ken tisasaw ti Apo ken gapo kakabsat iti inanama. So this afternoon kada kayo amin nga kakabsat kayat ko nga idanon kada kayo ti mensahe ti Apo nga ti paulo na the believer's hope. The believer's hope. Okay? Ti inanamang dagiti amin nga namati. The believer's hope. Alright? Dayta, ti paulo na. The believer's hope. There you go. Ket iti Bible, diti Bible tayo kakabsat, naduma-duma iti naka-define wano nakausaran, nakaaramatan iti hope nga makuna wano namnama, kaya inanama. Ket maysa kadagiti balikas wano maysa nga nakaaramatan dati balikas nga inanama ito'y New Testament refers to something that will certainly be realized in the future. So, ti maysa nga meaning ti hope kakabsat is something that will be realized in the future. So, di dyan makita yung last part. Something that will certainly, no certainly kung na tayo kakabsat, kat awan dua-dua. Sigurado, ti Ilocano tayo nakwagat haan nga di mainsasaan kung na tayo. Kasla redundant, di pa nakaikwana kaya. Haan nga di mainsasaan. Oo. Ay na mapasamak nga di mainsasaan ko natin no ti Ilocano. Certainly realized mapasamak in the future. So kaya't ko nga i-share kada kayo kada ito nga lesson tayo dagiti inkariti Apo nga ipatungpal na nga banbanag iti masangwanan ket digitoy dagiti great prospects tayo nga believers. Di amen? Adamot la prospect tayo di pa nagbiag, ana dagiti prospect yu di masangwanan. No prospect ko namket napintas nga balikas deta kakabsat. Digiti single ket ada prospect yon. Awon pay. Ay? Oh. No daytoy pandemic ket kaslang kitkitan tayo kat awan sa amat arigat at prospect no may panggap ti plano ti masangwanan. Ngam, ipakita kada kayo kakabsat iti Apo nga digitoy nga inkari ti Apo ket ipatungpal na ken iparealize na wenno mapasamak iti biag tayo, may experience tayo
ket isuda iti ibilang tayo nga prospects of the future. Now, no hope ko na tayo, siyempre hamo pa nga nakita iti duwa nga mata. You have not yet seen with your two naked eyes. At ano nakita mo, han nga hopen. When? Ket ti problema ti nature tayo nga tao, dete ko natin nga jackpoti, jack kita. No jack makita, agad jack mamati. Ngamhaan kakapsat. Ta iti pamati, ket pananginanama kadagiti banag, nga saan pa'y nga nakikita. For example, ni Tomas ipakita ni Apo Jesus DJ naglasata, nagsalputan ti kwa, lansay di imana. Ket ipayarikap ni Jesus Christ DJ naduyop yan ti bakrang na. Ket kuna ni Tomas kini Jesus kunana, my Lord and my God kunana. Ket kuna ni Apo Jesus kini Tomas, o nagasat ka Tomas, tanamati ka. Ngem kuna ni Apo Jesus, ngem nagasgasat da kadigijay di pa'y nakakita kanyak, ngem namati da kanyak. So datayo ket believers namati, nga kitkitaan tayo dagiti future prospects. Hante pa nakita ita, ngem padpadaanan tayo, segsegaan tayo, tati Apo sigurado nga ipatungpal na ken ipa-experience na dagiti nga banbanag kada tayo. Let us begin to read the Word of God in Romans chapter 8. Romans chapter 8 verse number 24. Romans chapter 8 verse number 24. The Bible says, for we are saved by hope, but hope that is seen is not hope. So nung nakita mo, haan nga hope day giant kakabsat? Reality no kwan. Okay? For what a man saith, why that he hath hope for? Tilukano ko na natano ti tao ket makita nan, apay paylaeng nga mangnamnama. Okay? 25. But if we hope for that we see not, then do we with patience wait for it. Kuna na ti Ilocano. Ngem no namnamaen tayo iti ditay pay makita, ngarod or urayan tay asiaanos. So dagiti anak ti Apo, datayo nga namati, ket adda tayo kakabsat nga mangpadpadaan, sigsigaan tayo, mangururay nga mangkitkita, dagitoy nga prospects, nga adda nga inkari iti Apo, nga innanto ipatungpal iti masangwanan nga aldaw. Dayta iti makungkuna nga the believer's hope. Adu digiti kakabsat nga innat ipakita kada kayo, nga prospects tayo nga believers iti masangwanan nga aldaw. Nga mangrugi akman kakabsat kada iti lesson 1 tayo itang malem. Okay? So dayto iti numero 1 nga padpadaanan tayo nga believers. Nangugyo siguron kakabsat DJ balikas, madalas na naririnig natin, the best is yet to come. Nangugyo di jayan kakabsat, the best is yet to come. Okay. Kada tayo nga anak ti Apo, the best is yet to come. Tiket na nga sa kung deti best kakabsat, kasayatan, awanan tinapimpintas pa yung dayjay. Anya dayjay pastor nga the best that is yet to come for us believers of Jesus Christ. Isu deti kakabsat, lesson 1. Lesson 1, hope of eternal glory with God. Eternal glory with God. Awang patinggana nga dayag nga kaduwata ito ni Apo Diyos. Nga daytoy kakabsat nga gloria. Gloria. Ket daegan na, ringbawan na iti amin nga naindagaan. Nga makita ti mata tayo, mapanunot dagiti panunot tayo, nga gloria ken dayaw. Dayta nga lugar ket awan sabali no saan nga sadyay langit. Let us read Romans chapter 5 verse number 2. Romans chapter 5 verse number 2. The Bible says,
by whom also we have access by faith into this grace. Mabalintay kanon nga serken dayjay nga pribilehyo babon ti pamati dayjay nga parabor wherein we stand. Nga isu ti pagtaktak deran tayo. Uno isu iti nakaibuangayan daytoy pamati tayo. And rejoice in hope of the glory of God. So, iti Bible kakabsat, deti glory, hanlang nga naaramat nga dayag ni Apo Diyos iti dayti agdama, no di ket dayag ni Apo Diyos iti masangwanan nga aldaw. As an opening statement, kakabsat, iso nga, ti maysa nga panangi karakterize tayo ti langit ket gloria ko na tayo. EJ glory. Di ba? In glory. Oh, EJ glory. In glory by Christ Jesus. Kunana. Ha? Tsaka mo no, Philippians sa kunana, but my God shall supply all your needs according to His riches in glory. Kunanan sa? By Christ Jesus. So, as an opening statement, I would like to give heavenly glory awaits us. What a blessing. Heavenly glory awaits us. Dahil tinainlangitan kakabsat nga gloria ket urayan na tayo. Yan na dahil kakabsat. Where is this place, Pastor? Now, according to the Bible, dahil langit ket na-divide iti talo. We have the first heaven, the second heaven, and the third heaven. Deti first heaven, iso deti tangatang nga makita yu tarwar. Deti pagtaytayaban iti eroplano. Okay? The second heaven, kat iso deti astronomical bodies. Iso nga nurimwarkan yan ti boundary ti earth. Kakabsat. Kat makita mo, digiti asteroids. The giant kakabsat, digiti meteors. Heavenly bodies ko na tayo. Astronomical. That is the second heaven. But when you go higher, and no person can go there unless they die. They jeng a place kakabsat isun ti third heaven, which is called the abode of God. The abode of God. Iso ti pagtaengan ni Apo Diyos. Iso ti naikari nga pagnaudan dagiti amin nga naisalakan. Iso nga ijay nga lugar kakabsat, gloria, ket daegan na daytoy agdama nga lubong nga ayan tayo. So ipakita kada kayo kakabsat, daytoy gloria nga agururay kada tayo nga namati. Nga iso daytoy iti prospect tayo nga believers. Daytoy iti agururay kada tayo nga believers, ket isot padpadaanan tayo. No addantuman umun-una kada tayo kakabsat, santay kuma nga malmes ti ladingit nga matay. Gaputa dayjay ti papanam no matay ka. Amen. Sigurado kay mo't lang nga ijay ti papanam no matay ka. Okay? Digiti pilosopo, papanam no matay ka manong kunak ket sementeryo a pastor kunana kanya. Ket kunak kurang ta answer mo. Gusto da kunam nga sementeryo papanam ngem isot papanan tabagim na agrupsa. Ngem papanan takararwam no matay. Ket kuna ti dadduma aket agpaspasyar to a pastor. Aya, iso nga ti ammo ti dadduma, iso nga DJ piestat minatay ala. May datayo ket baptist kakabsat hanamot dakes nga mapandalusan jay pansyon. Ngem awan ko makadatay DJ pamati nga ti kararwa ket umay agbisita ken agpasyar. Tawans nga natayon ti tao, si mina ti kararwa, agturungan ijay agnanayon nga destinasyon na kakabsat. Iso nga ni Daddy Tatay Bernard, nga asawa ni Tita Lynn. Bernard, tinaga na itay ni father mo, Ma'am Bernadette. I had an opportunity, Tita. If you remember, the very first time nga imayak ijay balayo, nagpasyar. And medyo napigsapela iso na ide, ijay batak. Kat inshare ko ti ebanghelyo ti pan nakaisalakan.
Kat natudyo nga nagdingag. Kat indalan ko di pa nagkararag nga imawat kini Apo Jesus. Iso nga idi nadamag ko nga nataya na tanay ICU pelang iti sumagmamano aya. When I heard the news that he had passed away and died, in the back of my mind, thankful ak ti Apo, gaputa na idalan ko iso na kini Apo Isu Kristo. Kat no pudno nga imawat kini Apo Jesus, agdadje gloria iso na itan. He's now in heaven. He's now in glory in the presence of the Lord. Kat imun una nga napanan at the giant si dong ti Apo kakabsat. Iso nga datayo nga namati, dayta iti greatest prospect tayo kakabsat. Iso nga hantay kadanag ti patay. Hantay nga kabuteng iti matay. Ngamin taambutay ti papanan tayo no umay ni patay. Death is the doorway and entrance to eternal glory with God in heaven. So idatta nga malem, ipakita kada kayo iti talo nga banag, maipanggep kada ito'y nga eternal glory ijay langit. First of all, the contrast between earthly and heavenly. The contrast between earthly and heavenly. Anat yan nga sa unti contrast kakabsat, di panaggidyat, di comparison, the difference between earthly and glory. Adda ka dinagdumaan kakabsat iti daga iti lubong kang di langit. Agat dakkel. May isa nga sermon dito no ko nga i-share ko no kaskasaba active funeral service. Uno minatay. Kat kunak no ko adda dagiti banag nga makitam diti daga nga awan to jay langit. Kat adu dagiti makitam nga awan diti daga ngam addan to sa jay langit. Kadi pakita kada yan numerate ko lang ti apag darikmat kakap sa apag kanito. Anada dagiti banag nga awan nga agda dito daga nga awan to sa langit. Amuyo ti number 1 di daga kakabsat problem. Amen? Ijay langit awan probleman. Amen? Oh. Iso nga sino kada kayo kakabsat, ti kayat na ti agbyag nga awan pulos problema na, tayag na nat ima na kat ikararag ko. Kararag may Pastor John. Ibagayo lang. Pastor, ti kayat ko nga biyag kat ti awan pulos problema na. Bayam ti ikararag da nga. Kat ko namin, Lord, dahi ti nga kabsat. Ti kano kayat nang kat ti biyag nga awan parikot na, alamon apo. Tay jay langit kakabsat, awan problema ijay. Number 2, ijay langit awan pressures. Okay? Pressure. Dito rabaw ti daga, nang runa dita ayan nyo, dita Hawaii, nakaad-ado nga pressures ti panagbiag. Nang runa kakabsat, dagiti baybayadan, dita sigurot number 1 nga pressures ti pampanunot tunggal maysa. Kat nakitak day kwa ije Facebook. Da kamuno dita Hawaii kat the same ngam ije mainland da state na lipatak ngam kwa gagabsat. Mapanda parwaran dagiti pamilya nga hana nakabaybayad den iti renta ti balay. Kanat pangawag da dijay. Type yuman nalipatak te termino nga pang tawag da dijay. Mapandigiti pulis. Kat parwaran da kakabsat dagiti pamilya nga hana nakabaybayad ti mano nga bulan. Kat digiti pulis kunana DJ ko yan ma-eject. They are ejected from the house. Kat makitak DJ may isang pamilya po pima nakakakaas ti kakabsat. Babatit pela digiti anak da. Babatit pela digiti anak da. Israel sat nagan na itay. Babatit pelang di anak da kakabsat. Eviction, that's the right term, Glenn. Okay? Eviction, they are evicted from the house. Di Texas. Kat ububing pelang di anak dagat in interview sa CNN di police. Kat how do you feel? Dito nga aramidam ko na anak. Kat it's tough ko na di police. This is difficult because I'm still human ko na.
Kat siyempre nasakit ti riknak nga makita nga ti padak nga tao, kat parwarek yan ti balay, nang runa kat babatit ti anak na, kat agwalang dalatan yan takalsada. Iso nga nagado nga tattao kakabsat ti timulong dayjay kasla foundation nga in patakder dagat dayjay nga pamilya kakabsat ket kwa natulungan ida. Iso nga dayta kakabsat naka ko adapi dayjay may sakat kwa senior isunan aged kakabsat nakatugaw yan ti wheelchair pinarwarlatan di pulis at awang maramit ta kakabsat ta di damot nakabayad ti manong nga bulan ti renta. So, data ti may nga pagdandanagan, iti ado nga tattao. Nga mamuyo kakabsat, iti langit, praise God. Awan ton, nagita nga pampanunutan tayo. Amen? So, kayat nga sawan, hantay ton nga parikutan, nagiti salun at tayo nga rudye langitan. Amen? Ti may ikatlo nga awan, iti langit nga daditi dagakat pains. Pain. P-A-I-N. Pain. Which represent dagiti adu nga anayon sa gubanit saksakit ken rikrik naan iti bagi kakabsat. Nga digitoy nga rikrik naan ket gapumutlaeng ti duwa nga rason. Digiti makmakan tayo ngem tinamberto gapot pa nagparparikot ken pa nagproblema. Di ngamin kakabsat, digita tiras rason na. Ngem iti langit kakabsat awan tot ospital sa Jayan. Amen. Oo. Awan to jayan kakabsat iti parmasya. Awan ton ti aglako iti agas ijay. Awan to drug dealer sa jay langitan. Amen. Gaputa awan to mutan ti makasapol kakabsat iti aspirin. Awan ton ti makasapol kakabsat ti paracetamol. Hantay ito, tumar sa jay langitan dawan ton dagsakit. Praise God. Detat nagdakkel nga nakiigidyatan na. Kat ijay langit kakabsat, awan ton ti panagsisina. No more parting, P-A-R-T-I-N-G. Parting. Ang farting. Utut no ko di jay. Parting. Awan ton ti panagsisina sa jay langit. What a blessing. Anamot nga rod ti ada jay langit nga awan di tirabaw ti daga. Jay langit kakabsat, perfect place. Perfect. Kahit na nga sa wen, awang pulos iti banag nga mangharm king ka, awang pagbutngam, perfect place. Iti langit, peaceful place. Nakataltal na nga lugar kakabsat. Kat itat idikalman, nakamuno nakita yung ta Facebook, nagado nga tao tinapan di Port Ilocan dya kakabsat, nagpipiknik, bigat ti Domingo. Kat impose da, kat kunada, aming nga comment ka basaad kat kwa, pilawon da kakabsat, di kitay nakaadot na tao nga napan di Port Ilocan dyan. Nga madamay sa nga nag-comment kat kunana, detat mangipasimuda ag apo kunana, nga kaday to'y pandemic, dagiti tao kat ag kasapulan, kan ag kalkalikagom nga makapag-relax. Taadot may stress ka digiti nga panyempo, awan tal na ti panunot. Kat mapansad jay napyalaeng nga lumawak ti makita na, babanti pa nakakita na iti nakatatidog nga baybay, kat mabang-aran kakabsat. But you know, iti langit, it's a peaceful place and it's a prepared place. So, adupay kakabsat ngam dakkel iti nakaigidyatan, iti langit ken kastamot iti daga. But since we are talking about glory, kahit kuman nga ibasa kada kayo ti 1 Peter 1:24. 1 Peter 1:24. The Bible says, "For all flesh is as grass, and all the glory of men." Now, watch carefully. Tignan nyo maigi. Sabi niya, all the glory of men. At makita yung nga dayaw kang dayag ti tao ita kakabsat. Nga pagpasindayag iti tao. Number 1, tay sanikwana. Tingamin? Possession. Deta ti dayag ti tao itata. Okay? Kat anat ko na kakabsat, diti pagsasauno ka, net worth. Do you know the worth of Bill Gates? No, digiti babak nang kat net worth ko natin no kwa. How much is Bill Gates worth? Wano ni anat na ganun ni data Facebook ni Mark Zuckerberg. Oh.
ni Manny Pacquiao anat network na kakabsat. Dapay balay ni Manny Pacquiao dita US. Nga iti may isang fight na ginundawayan da nga napan sinarot nga nagtakaw di unit ti balay na kakabsat. Wa. Kat makitam di kita tao kat apaw, dua talot Ferrari na. Agasam di jay kakabsat, mausar na nga gigiddan ti mamaminsan. Aya. So, sometimes ti makita tayo nga glory ti tao kakabsat kat jay possession. Well, there may be nothing wrong, no ti apo kat itid na kada tayo, dagito yung consolation. Dating agda mga biyag. Ngem no bilang man awan kakabsat, akat dakdakkel na ta jay prospect tayo at langit. O, anapay ti glory ti tao ita kakabsat kat fame, popularity, and many, many things more. But let me show you that verse again. The Bible says, "For all flesh is as grass, and all the glory of men as the flower of the grass." Anat mang papintas day jay bulong, jay grass, isabong. Kat iso deta ti mang papintas ti tao, jay dayag na. Gumanak ko na ti Bible. The grass withereth, the flower thereof falleth. Kastamot iti dayag iti tao. What does that mean? Earthly glory will fade. Earthly glory will fade. Tinaindagaan nga dayaw ti tao kakabsat ket agkupas. Ngem dayjay prospect tayo nga glory sa jay langit ket dinto pulos nga agkupas. What a blessing. So anang arot kakabsat ti ibati na kada tayo deta nga kasla truth itat nga malen. Ipagpakita na nga masapol nga ti puso tayo kakabsat, ti apeksyon ti puso tayo, ket saan nga kadagiti naindagaan nga glorya. No man bilang ited iti apo, han kuma kakabsat nga hantay kuma nga ipapuso digitoy nga glorya nga naindagaan. Don't let it corrupt and ruin your heart and mind. Iso nga DJ kanayon tayong isursuro kakabsat. Nukas pagarigan, you are materially blessed. Do not let material blessings make you proud. Kaya lagi nating sinasabi, pag ang pagpapala ay dumami, huwag ulo ang lumaki. Dapat puso ang lumaki. Amen? No, ti apo, bendisyonan na tayo tinay materialan sa nga ulot dumakkel. Dapat puso. Tano ulot di makkel kakabsat, maala tayon ti agpalangguad. Ngam no puso ti dumakkel, akat maala tayo ti tumulong iti sabali nga tattao. So, when riches increase, which is the earthly glory of men, iso detat pa nakasabong mo ti tao kakabsat, hantay ko mga ipalubos nga kasla isut ibilang tayo nga dayag ti biyag tayo. Because they jay talaga nga glory tayo nga believers, awan diti rabaw iti daga. Aday jay langit nga agururay kada tayo. So ananwan tayo nga ro, digito nga glory nga naindagaan. Ananwan tayo nga ro, digito nga inted ti apo nga kaslapan nakasabong ti biyag tayo. Aramatan tayo ida nga para iti pakaidayawan iti apo. Because ammo tayo nga numatay tayo, number 1 hante maitugot. Kat ammo tayo kakabsat nga amin dagitoy agkupas dan tumatlaan. Kitam no kagat-katang mo ta cellphone mo, numaturog kagat isublimpela di box na no kwa. Yaka mo no kas jay kayo kabsat nung kas jayak no kwa. Na, edi cellphone ko toy, idi ka baro kakabsat, numaturog at tirabi isublik pela di box na no kwa. Ada pela dete kuana kalubak maturugak. Tuno agreyak ti bigat lo katak jay box. So kitkitak tumanan. Tagakabsat ket na nabuong ti sarmingnan awanan kakabsat. So nga awanan urayan na tati pagay this one nang kakabsat. Kasta itinaindagaan nga dayag. Ngem ijay langit kakabsat hanto pulos nga kupas. So sana clear kada tayo nga believers ita, nga digitoy ited ti apo nga pan nakasabong iti biyag tayo, saan tayo alaen ida nga pagpasindayag, ngam usaren tayo nga mangidaydayaw iti apo kung tumulong ti padati nga tao,
nang runa iti ministry iti trabaho na. Taapay, hantay sayangan kakabsat. Hantayo nga sayangan nga maaramat digitoy nga sabong tibiyag tayo nga para iti pakaydayawan ti Apo. Hantay nga sayangan. Apay, gaputa ti pudpudno nga gloria awan ditoy adda sa langit. What a blessing. What a wonderful truth kakabsat. No kumput king kadayta nga banag awan to iti anyaman nga naindagaan nga mabalin nga mangdadael king ka. Romans 8:18. Romans 8:18. The Bible says, "For I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared." Dagiti panagsagaba, dito the other side of life. Kung nakita ka, di mo na kat, di glory of life, di mo sumarungat, sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Shall be, that means future. Nga daytoy kakabsat ti context na kat saan nga daytoy present life no di kat after this present life. Kalpasan daytoy agda mga biag. So ijay langit deta. Dayag nga maiparangarang to kada tayo. You have no idea yet because di tayo pa nga nakita with our two eyes. Awamot pa'y tinapan sa jay langit nga bimabadtoy. Malaksid kini Apo Jesus nga naggapu sa jay nga bimaba. Ngayon paduyak-yak na kat kunana, inak kat isaganaan kay tipagyanan. Ket no inak isaganaan kay tipagyanan, umayak tumanen, ket umay kay to alaen. That is the hope and prospect of every believer. What a wonderful comfort. Now, in 2 Corinthians 4:17 and 18, 2 Corinthians 4:17 and 18, "For our light affliction, dagiti nalag-an laeng nga sa gabaen nga apag kanito langan dedi biag tay tirabaw ti daga nganganing kakabsat maturpos ti dalan. Ket no kitan tay ti biag tayo kakabsat ket ne divide klatan kakabsat iti tallo, childhood, middle aged, ken aged. No childhood ket kinaubing nalpas ko dayjayan at daak diti middle. Oo. Dagam kada Ma'am Jen, middle-aged tayon Ma'am Jen. Brother Jeff, Ma'am Bernadette, kita, MM, datay ti middle. Da kayumot nga daddo mga kakabsat ket agapanan. No kuma kandelagat ngan nga ni marunutan. Amen? Ano gutan yung lang kakabsat ngan nga ni kay marunutan. When? No kandela. Okay? Ket ngan nga ning kakabsat apag darikmat lang nga work it for us, kunana ti Bible, digito yung sagsagabaen tayo, work it for us, a far more exceeding, the more nga agsuffer tayo dito yung kakabsat, napimpintas gayam kasukat na ijay langit. What a blessing. So the more you suffer, your sufferings work for you. Kasla autopilot, amoy, di mo ko nang autopilot kakabsat. Nga nang rugi kat business mo rin, tugtugaw ka, agwo-work dayjay para kang ka. You are gaining even though you are not doing anything about it. So, digito'y sufferings tayo kakabsat, they are working for our gain, not here, but in heaven. Work it for us, iso nga kakabsat, anusan nyo ti agserbi ti Apo, ure adut sagsagabaan tayo. Exceeding an eternal weight of glory. What a blessing. Amo yun no taga diti Pilipinas ka lakat kay dito Amerika kat amo yun biag ditan. Siguro ibagbagayo ka lang di kiti kabagyan yung ang kayo unay nga expect kasi nakarigriga ti biag ditoy mabalin akong kunayo ayan. Ngam dakam diti Pilipinas ka kabsat ure ananwag. No hang mo pinapadasan imay ta Amerika ken nakita ta Amerika. No Amerika ko nam ngamin kat kasla langit ti pagkitkitam kakabsat. Isong ano na petisyon ng gagat mapande ta tiyempo mong gat apaw. Kasla dete mapangkan iti lugar nga dete hamo may eksplikar kakabsat ti kayat na nasawag. Ngam tuno sumangput di ta kakabsat kat agarado nga nagpaedo magayam. Amen? You know? Kat iti langit kakabsat hanakas jay. What a blessing. Number 2, not only the contrast between earthly and heavenly.
So nakita yun kakabsat, tinagdumaan da iti biyak ti agdama kan sa langit. Number 2. The characteristics of heavenly glory. The characteristics of heavenly glory. Kaya kung ipakita ka da kayo kakabsat, digitoy, digiti nga gloria, nga makitan to sa langit. Umuna ti amin, glorified body. Deta, glorified body. Ano tiyat na nga sa deta, glorified body, pastor. Dito bagi tayo nga agdama, ket masukatan to kakabsat. No umay kas pagarigan ni Apo Jesus ita, granting lang, second coming of Jesus, may ita. Amin nga maladaga ken sanggol, baby kakabsat, mairaman nga sumabot sa langit. Ngamhan na sumrek sa pearly gate of heaven, nahan na masukatan ni bagi. Once nga day sanggol ket imay ni Jesus Christ ita, ket sigurado nga baliw kakabsat, full grown nga sigod. Nga iti pakayarigan na kakabsat, ket we will be like angels kunana. Ket no adalom ti Biblia kakabsat, digiti angels ijay langit, ti kasla pakayarigan na nga tawon kakabsat, ket kasla 30. Mano tawon mo, Brother M? You're 30 years old? Mano tawon mo? 30. 29. 29. So, kita nyo kakabsat, deta lang ni Brother M. Deta kaubing na kakabsat. Kalangto, kuna tayo. Di kalangto. Kalanglangtuan na. Amen. Kasta iti lang atay ito, di langit. Hanga di rupa na di kalangto. Well, kastantot kalangto tilasag tayo, di langit kakabsat. Just like a 30-year-old, all of us, we will be changed. So, handa ito problema kakabsat, iti sakit. Oh, you see that? Iso nga, what a blessing. Di mapilaw kakabsat nga no ado, dagiti rikrik na anti bagigat kung kunatayo apo, alam na ko, numay kag hinanatan kung kunatayo. Glorified body. Kunana di Philippians 3:21, the Bible says, who shall change our vile body? Dito nga narugit nga bagi, kunana tama nagbasol. Alisto nga kuwagabsat, alisto nga masulusulisog. That it may be fashioned like unto His glorious body. Ano di magbaga na nga glorious body? Ni Jesus Christ. Amuyo jay body ni Jesus nga imuli jay langit kakabsat. Are you with me? Is the body of a 33-year-old. Kasi idinatay ni Jesus Christ, He was 33 years old. Kat day jay nga bagi ni Jesus idinagungar glorified body kakabsat ni Jesus Christ, 33 years old, isut bagi na nga imuli sa langit. So no kasano kano day jay bagi na nga imuli jay langit, kas jay tumot iti bagi tayo. So usto jay ko na kasla bagi iti 30 years old ti bagi tayo tumuumuli, kas jay kalang tuna kakabsat. It will be changed according to the working whereby He is able even to subdue all things unto Himself. Iso nga no umay ni Jesus Christ ita, basit lat mabaliwan ti bagi kong kakabsat at 35 bakpelang ga. Amen? Basit lang nga na. One, ngam no kada kayo kakabsat nga medyo natataangan kat apo, ato pelat mabaliwan. Kita nyo, jay picture yo, iti 30 years old kayo, dapela picture yo? Kakabsat, kita nyo tuman, di picture yo, idi 30 years old kayo, uno, idi nagkasar kayo kakabsat, idi nagasawa kayo, kas jaytot ka lang tuyo kakabsat, tuno umuli kay sa jay langit. Ngem, kakabsat, siyempre, glorified body kunana. Saan laeng nga di ka lang to ti bagi, ngem dete bagi kakabsat, nga haan na pulos makariknan ti sulisog. Hantay tun marikna ti sulisog pay. Itaapo kakabsat, makarikna tayo ti aming nga panulisog. Di ngamin kakabsat, alisto tayo nga masulisog at amuyo, dagiti sulisog, isudat mangikalang kan mangikulbo, dagiti bibiyag tayo. Ngam praise God, ijay langit. Dahil jay ito nga bagi, nga mabaliwan, kat santo pulusan nga makarikna, iti anyaman nga sulisog, taawan ton ti sulisog sa jay. What a blessing. Not only that, glorious body. Number 2, kakabsat, glorious rewards. Okay? Glorious rewards.
Ije langit kakabsat, agur uray met dagitay balangat, uno dagitay rewards tayo. What a blessing. Thank you, Lord. Nagpintas dito kakabsat nga comfort. Mabalin nga iti dayti agda mga biyag, awan makabigbig deta pa nagserbim iti Apo, hanabigbigan iti unbelievers. Siyempre, datay nga kakabsat ti Apo, agad bigbigan tayo. Presyaran tayo. Kat maragsakan tayo nga makakita ti panagserbiti tunggal may sa iti Apo. Ngem daytoy lubong han naman nga bigbigan kakabsat dayta nga panagserbim iti Apo. Ngem iti Apo di langit. Agur uray kakabsat dayta glorious rewards. O, di ba kakabsat? Isong dayta ti maysa nga dakkel nga rason no apay nga agtultuloy tayo di panagserbi iti Apo. Kakay nga HBBC Sela, bear that in mind. You are serving the ministry not only because again enjoy kayo nga agtuktukar, again enjoy kayo nga agim-improve nga makangeg ti tukaryo, ngem dapat agserbi kayo gaputa muyo nga ije langit agur uray dagiti rewards. Hebrews 6:10. Can you put it there? Hebrews chapter 6 verse number 10. Let me just show this to you, brethren. Hebrews chapter 6 verse number 10. The Bible says, "For God is not unrighteous to forget your work and labor of love, which ye have showed toward his name, in that ye have ministered to the saints and do minister." Brethren, always bear this in mind. Lord kunam, I know that my works and labor as a Christian in the ministry, dahi pa nagserbik ken ka, there is a glory in heaven that awaits me, reward in heaven that awaits me. What a blessing. Dan tumatla reward nga awatan tayo di langit kakabsat. E dati dapat nga kitaan nyo. May katlo, glorious dwelling place. Glorious dwelling place. Po kakabsat, nagpintas day di syudad ngayong bagana di Bible, 1,500 miles kunanan sa ita iti kaatid dugna. 1,500 miles mo iti amin nga sulok na kakabsat, amin nga side na tigwa 1,500 miles. Tika nga to na 1,500 miles. Tika uneg na kakabsat 1,500 miles. Wow! Tapos ti foundations na kakabsat ket 12 nga palapag tinagduduma nga precious stones. Ti gate na kakabsat ket perlas. So you can just picture in your mind what kind of city is that. Napangkam di California, nakita mi di Crystal Cathedral. Have you been there? Sino kada kayo tinakapanan ni Jai? The Crystal Cathedral of California. Crystal ko na hanga gabuta crystal ti materials na, ngam crystal iti langana, kala diamond. Kakabsat, ngam puro glass ti naglawlaw na. Kat day jay impatakder ni Robert Schuller, if I'm not mistaken, when he was the pastor. Kat isunat nang start day jay parking lot congregation. Nagpatakder isunat ti stage. Kat drive-thru, dagiti umay aggimong kakabsat. Aging gana nga impromote. Kat nagado. Money poured in and he built the Crystal Cathedral. Nga isut papanan pagbisbisitan ti ado nga Christian sa mapan nakitkitan. Ngam jay langit kakabsat, there is nothing like it. Kadamuyo, listen. Siyudad pela day jay. Sirantula digiti probinsyanan. That's only the city of heaven. What about the provinces of heaven? Agasan nyo kakabsat. Glorious dwelling place. That is the prospect of every believer. So nga kakabsat, hantay unay maabak ti panunod tayo no makita yung apay nagdatakkel balbalay day syakot nagbasay. Hana dapat maabak ta panunod mo. Apay ida nagaduk kwartada syakot basit. Apay isuda nagpipintas digiti kastoy dagat syakot kastoy lang. Alahan na dapat maabak ta panunod tayo kakabsat tahang nga dayti agda mga biag iti pagkikitan. Tipudno kakabsat nga pagkikitan ket kalpasan dayti agda mga biag. Anusan tay lang digiti iti Apo kada tayo. Anyaman ti ited na. Nuy ka na tayo tinasayaat nga pagyanan, thank God. Nuy ka na tayo't nasaysaya at basit nga pagluganan, thank God.
No ikan na tayo tinapimpintas mas convenient nga kasasad ti biag, thank God. Ngem hantay nga agreklamo kakabsat, thankful tayo ti amin, ngamin apay. Dalangit nga gururay. May ikapat, glorious fellowship. Glorious fellowship. Awan sa pulong kakabsat. Nagmayat ti agtutungtong. Ngem awan ka sa langit. Dati gloria ti Apo. Iso ti makita. So the characteristics of heavenly glory. Personally, every day of my life, kaya't kung i-mindset nga kang kanayong kanyak dito, every day. So, maudi kakabsat, lastly, for this afternoon, nakita tayo di contrast, nakita tayo di characteristics, may katlo, the challenge. Anang arud mo ti challenge na kada tayo, dito nga hope tayo, dito nga prospect tayo. How should this influence the way we think? How should this influence our heart? How should this influence the way we live today in this present life? Amen? Amom no nga ni kamapan US dito yung katwa eh. Ti umuna nga aramidom no basbasa ka ingkag sardeng agpadrap kan. It will change, di ba? Nungan nga ni kamapan US 1 month before kat ingka gumatang tay luggage mo. Ha? Ingka gatang nagite pauitan. Kaggatang nagitay dried pisan, no ipon, ingka agi pa latat iponan, okay, ganda dumapay nga itugot mo di USan. It will affect the way you live. So, kada tayo matkakapsat nga gururay, iti umay panangala ti Apo, kada tayo, anamot nga rod ti dapat nga epekto na what is the change that must be done in our lives. Dinggan nyo kakapsat, ay ipakita kada kayo. Number 1, testimony. Dapat ipakita tayo nga rod, iti dayto nga lubong nga tagalangit tayo. Amen? Ammumlat ta kakabsat, no ti may sa nga tao kat agabroad. Ala, ammumlat ta kakabsat. Kasi, no once nga napangkatan yung India, kat kunana, tayo man dakil nga luggage yo. Anat damagan di sales lady, agabroad ka manang kunana no ko. Ingkat abroad. Ha? You see, ipakita tayo kakabsat nga tagalangit tayo. Ipakita tayo nga oray anyaman ti kasasat ti panagbiag kakabsat adda pan nakapnek kada tayo. Ha? Han nga maati di panunod tayo. Saan nga maati di rikna tayo, the contentment tayo. Ngamin apay because there is a heaven that awaits us. 1 Thessalonians 2:12. The Bible says that ye walk worthy of God. Tingnan na so that you walk worthy of God, kakabsat kat i-represent tayo nga nasayaat ni Apo Diyos. Walk worthy. Represent God well, who hath called you, inayaban na ka, unto His kingdom and glory. Ti Apo gayam tinangawis kada tayo, nga makipagnaed ken kuana sadyay langit. Kat kaputa inawat tayo ni Apo Jesus, na ireserba mo ten ti pagyanan tayo jay na isurat ang tinagan mo jay langit. Makipagtugaw kanto kini Kristo ti makannawan iti Ama sa jay langit. The Bible says, walk worthy. Ipakita tayo ti testimonyo tayo. Amen? O, ipakita tayo kakabsat. Hantay agbabain nga mangipakita nga Kristiyano tayo. Yan ta Facebook, social media. Hantay agbabain nga mangipakita kadagiti tao nga Kristiyano tayo. Nga nainlangitan nagiti panunod tayo. Tada tayo ket tagalangit kakabsat. Makita kumakang kanayon kada tayo iti ragsak. Iti panakapnek ken iti talna. Testimony. May kadua kakabsat, affection. Be heavenly minded. Dapat kanayon nga langit kakabsat iti panunod tayo. Amoyo personally that by the grace of God umabot mo tentingan nga ni sang Apollo dagiti napang ko nagpaspasyaran nga luglugar. Nakita ko dayjay Petrinas iti Malaysian sa dayjay tita Teresa Petrinas DJ Twin Tower da, DJ Twin Tower da. Twin Tower nga mapangkat jay nga to. Dito the bridge na kakabsat between the Twin Tower. Oo.
kapanak mo sa Giant. Kan napangka DJ may sakang atwan nga DJ Petrina sat naga nagat makitam di aglaw-law kakabsat. Okay? But idinapanak sa Jay, 2 times sak sa Giant, singgelak de didamo, de may ikadwa at dagam kini Mrs. Idik. Nga nabati da Glenn. Nakakatawa di yung experience mi. Upat kami. Kakabsat, siya, ni Mrs. ni Glenn kini Charity. Ako po excited kami. The passport may kakabsat. Idadakam di airportan. Kat lumabas kami ta immigration. O di kinita da di passport may upat. Kat ni Charity kat minor. Kunana kat, where is her travel pass kunana? Tay parents consent. Apo, di mi man lang nalaglagip. Kan napampanunutan kakabsat. Kat mapangkam ta Malaysian. Where is her parents consent? Her travel pass kunada. Is it needed? Kunami kat, of course. She is not with her parents. Kunana. Nagkakabsat. Nag-awit ni Glenn kini Charity. May nagal-alat travel pass while me and Kay, we moved ahead to Malaysia. Iso nga dyan nakadakdak. Kaya nga rinintaan ni Glenn nga hotel. Dududwa kami gini kay Jay kakabsat. Yan nag-enjoy. Honeymoon period, may pala di Jay ide. You know? Kat, kunak, di nakitak DJ kwa DJ pintas ti Malaysia kunak. Oh wow, grabe. Picture a picture. Bakrang aming sikigan. Yung kunak di panunod ko. Awangkas di langit. Panang balbalan sek jirik nat. Oh, napanak di Middle East. Ano pa na panan di Middle East? Nakasakayak di fastest roller coaster in the world, di Ferrari World. Grabe, kapsat. Within 60 seconds, mabatit kararwam nga talaga. Literally. Kat nakitak di GJ buildings, kapsat. Awampen nakakitak ti kakas di nga building, not Singapore, not even US kakapsat. Architectural design di building. Wow nga wow. Wow, amin na baga. Oh, look at that. Amin na sikigang. Wow, look at that. But at the end of the day, kunak, Lord, thank you. Thank you, Apo. Awangkas jay langit. So, kakapsat, nagpaiduma, dito yung rikna ti Kristiyano, amen? Sa bali ti rikna nga Kristiyano, sa bali talaga, gaputa langit di prospect mo, affection, be heavenly minded. Okay? Number 3, steadfastness. Actually, tayo nga root, kakapsat. Serve God patiently. Hantay nga payayos iti lubong. Hantay met nga payayos kadagiti problema ti panagbiag. Serve God patiently. Oh, tayo nabasa ta itay nga kunana di Bible, the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory that shall be revealed in us. Iso nga, talinad tayo di pa nagserbi tayo ti Apo kakabsat. Amen? Let's continue to abound in the ministry. Oh, deta ko matmesa nga rason nga kang kanayon tayo nga gigimong. Kakabsat, kaputa dito nga pamilya tayo, listen, dito nga pamilya tayo ti HBBC, sa nga bagkata na mapanlangit deta, pakairamanan dagiti aming nga namati keng kuha na. Iso nga muyo kung kunak, listen, i-impart ko na kadagay dito nga banag. In-share ko iti single career. Dito family tayo nga anak ti Apo. Dito iti ibilang tayo nga dapat pamilya tayo. Kat dagiti relatives tayo nga unsaved, dagiti friends tayo nga unsaved, kan kaubraan tayo nga unsaved, we should treat them as our mission field. Ano ka na sa ti mission field? Awampay ni Kristo ti biagda. Iso that mission tayo. Nga allukuyan tayo ida nga mamati kini Kristo to win them to the Lord Jesus Christ. Iso nga mom no HBBC ka, han na mabaling nga awan dadagsan mo iti kararwa dagiti unsaved relatives mo. Dagiti kakasinsin mo, dagiti kakabsat mo, dagiti kakaanakam. Kayat mo nga rod nga sikantulat mapan langit kat isuda mapan impyerno. Kayat mo nga rod nga sikantulang ti agnaed sa jay, dagiti kakasinsin mo, dagiti kabagyang, dagiti kaduam ta trabaho, mapandanto nga madusa di impyerno kakabsat. Panunutan nyo dayjay. Iso nga deti church tayo, iso deti iti pamilya tayo. Dagiti unsaved relatives, friends tayo, they are our mission field. Iso nga witnessan tayo ida. Kantay ti gospel tracts ida kakabsat. Be steadfast in your calling, brethren. Deti calling tayo nga Kristiyano. Soul winning. Amen? Soul winning tayo kakabsat.
Oo. Nuhan mo dag soul winning. Awisan nyo ida nga makipag-live stream, tabarang babaan ka dahil kat masave da. Soul winning, soul winning tayo. Lastly, apektaran natin priority tayo. Priority. Okay? So, anati challenge na kada tayo, testimony, affection, steadfastness, kan priority. Lay up treasures in heaven. Importante ang agurnong tayo, timasakbayan tayo kada iti agda mga biyag. Ngam saan tayo kung mga liplipatan, iti panagurnong tayo sa langit. The Bible says in Matthew 6:20, lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust that corrupt hampulos ng aglati, where thieves do not break through nor steal. Na-mention ko itay DJ balay ni Manny Pacquiao. O sinirot da kakabsa talo nagtatakaw. Na-mention pa ni Israel kin ni Jen Canada nga sinirot idati at tatakaw. Kat ano digiti ano tayo tinakaw da? 8 sacks Ha? of rice. 8 sacks of rice. 8 sacks of rice. Tapos 5 gallons of oil. Paunay kan talaga ti riga ti biya kakabsat bagas ti tinakaw da kakabsat kada mantika. Grabe ay ti riga ti biyag. So alagat kita nyo mo di kita balbalay yung kakabsat at tabakan o dito yung pandemic kat kwasar kan di tao may datakawan di kita gamgamit yung kakabsat. You know? Kat aming nga binakin mo agasan ko mano aden your urnungam nga laptop. Ay kakabsat kala ko madeti laptop kasi ni Apple. Kanot bayad na yate $1,000, $1,800. O ginatang mo ada ko magamit mo nga nakangingina. Kat simret tatako ko tinakaw na lang kakabsat. Paunay ka manungat ang alawas nga di may turturog deta kakabsat. Kabatugan iti makabulan nga sweldom. Dahil tinakaw dagan ka. Iso nga kakabsat. Hamot nga hangko ibaga nga useless iti agurnong tirabaw ti daga. Tada pa kausaran na. Ngam no kayat mo ti worthwhile. Ijay langit kang agurnong. Lay up for yourselves treasures in heaven. Agin best tayo tinainlangitan kakabsat. Dagiti daddo mga dadta US kat ko agin invest ti realty dito Pilipinas. Aggatang kay ti loted ti kakabsat. Nang runa to no medyo lumaka. Bayan nyo ta dakabsat tayo dito yung kwa. Agbirbirok latta ti ubrana. Agbirbirok ti lote kan agbirbirok ti buyer. Ni Brother Roy. I-introduce ko kada kayo. No agsapsapul kayo iti lote nga pagpatakduran iti balay. Kaya't kung ipadamag kada kayo nga ni Brother Roy Banatasa, Realtor iti Hosanna Bible Baptist Church. Mayat mo lang kakabsat. Bagay kumot lang di at DJ. Mayata yun, okay? Ha? Isuna kabsat. Sapsapul at atilote kan buyer. Kat napintas tot agin bes. At adeta kat agap appreciate tulat ta kakabsat. Napintas ta isuntot pag-retire nyo tuyang kakabsat. Aya, may kayo to, retire dito yan. Danto balayo, dalote yo, may kayo retire dito. Good prospect, amen! Nim napimpintas di langit. Eternal retirement day di kakabsat. With all the benefits from God. Lay up treasures in heaven. Maudi nga verse ngayon nakipakita kada kayo ta Romavi 8. Sa bagay nalawag pela dita. Kabsat. 1 Timothy 6. Charge them that are rich in this world. Tingnan nyo ha, basahin ka na sa yaat. Bili ng ida nga nababaktang ti daytoy nga lubong, that they be not high-minded. Nga handak pang pangato ti panunot. Nor trust in uncertain riches nga di dalat tagtaltalet kadagiti awang kasiguruan nagpeso. Tam kakabsat no nag-invest ka kumati stock market ita. Alahan ko ibagang kakabsat ng Diyan mo no kuha bagay supelat pampanuno ta maging ganat tata. Baga dimpay kayaten nga kitaan kakabsat stock market mo kasano ti pasamak ti panagbiag. No daurnong mga dolyares di kat dimpay kayat nga kitaan ng kakabsat no manut sukat dolyar ita. Ngam ibagak latam 48 kakabsat. Baga bumababay 47, 46 po. Don't trust in uncertain riches. But in the living God who giveth us richly all things to enjoy. Enjoy your life. Kas pa nang itatiapan. Nyamang itatiapo king ka. Just enjoy it. Verse 18. That they do good. Agaramit tinaimba. That they be rich in good works. Agaramit kay ti adungan na sayaat.
ready to distribute, agibunong. Kuna da kayo nga baptist no mangted, kayo kas kailan niya nga agibunong kunada. Kaya so kuna na ta Biblia, ready to distribute, willing to communicate. The word communicate means take part in the ministry. Oh, take part in the ministry. Verse 19, laying up in store for themselves, nga agurnong ka, paragan ka, a good foundation against the time to come, that they may lay hold an eternal life. Tapnon, they lay hold, kahit nga saan ti lay hold, ijay pusom, si papanunot ka nga kang kanayon, kada ijay biyagngag na nayon nga naikarigan ka. Han na mapukaw king katianag na, hanan tumapukaw jay panunot mo, day jay eternal life nga naikari paragan ka. Iso nga ijay ka nga agurnong tapno, where your treasure is, there will your heart be also. So hanadakas nga iurnungan tayo, ti masakbayan tayo tirabaw ti daga. Ngam agurnong ka jay langit. Lay up for yourselves treasures in heaven. The believer's hope. Kakapsat, sabay ko mato dahil nga mensahe, dakkel iti nang baliwan na ti panunot tayo maipapan iti agda mga panagbiag. Amen po ba? Amen?